Ingxoxo nayo. Ingxoxo nayo. Khona uma ngathi ufuna iyenda iqine le nto beyisize. Mina ngicabanga ukuthi wena mashonisa ingqondo yakho ayikulekeleli phela. Awuhambi ungihayijeka mina ngahlangana nawe ngaye ofisini lakho sakhuluma ngithi. Hayi ukuthi uhamba ungimemete emgwaqweni ungitshela ngithi imali lengingazange ngithi isayina nethi isayina ngasitshela mina ukuthi imali itha. Yabo. Ufuna ukukhulunywa nobani? Ufuna ukucatshana nobani? Ukuthi ufuna sibonisane sobani? Ese. Fulani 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 ngiyathi ngikhathi fulani fulani nathi nesicathulo la. Phela ngiyabona mina sike silamnyango nikhona. Funa sengwabule. Angiwaceli namagesi langakabe nje abindlela. Oh. La lapho. Uyawati. Lo kusho ukuthi ali lazama kusho. La sifika ukuthi That was the last one. Ingxoxo nayo. Hello. Hayi, Njani? ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Uzingani la? Hlala wathula. Angirelax nje why? Hayi ngiyabuda nje. Yini inkinga? Ekuseni inenzaba lengifuna ungitshele yona. Awuyisa phela. Uyamati manje? Ya, Ya. Mkristu. Ngihlala ngamade skin sakho. Ya, ngiyamjoyela ngi-out ngihle ngiphila naye. Lo hluphila naye noma ngilophila naye. Ya, ngihle ngiphila naye kuyafanana. Ah, okay. Manje angitshela umuntu kanjani kuseni? Kanjani nakwentwani Nje. in terms of ukusebenza noma Nje umngane wakho ngamchaza nje kafishane wo mandla ngololu hlobo lolu lukaso uphila ngani nje. Unanzeleli kanjalo. Eish. Yathi ngathi ufuna kuchazela kanjani man? Ngiyafuna ukuchaza manje inkinga ukuthi usuke ungiqhamukele esithubeni. No. Akwachazi hayi, wona manje nawe kahle yabona so ngikunika information Ake ngifuna ningakachazi ngami. Yo, ngifuna kumbe ukuyiquita le Hayi Brian. nani. Yini skiphani? Siyaskipa nalo guy lona. Eh? Siyaskipa. Yewena. Manje this thing icale kancane manje ngibona ngathi so serious. Manje kunento lento engayiva ngabhuti lapha ekhaya wangacondzi kahle manje ish naloku doubt nyana nje. Uthi manje hamba ushade nalo muntu wakho kude utibonela ungangisoli kusasa like ikhona lakatika ngayo. Yewena umntwana mfata amandla wena. Eh madoda. Yini? Uyangikhala yini? Yekwenteka mistake yathi. Usufunani? Hayi mwana. Hayi ngiyakwathi uplayer phela vele wena. Hayi, Khohlwa nje mwana. phuma kulo mcimbi loyo. Mwana kumama. Khuluma wena Oh angitsheli. yeah, eish. Okay, out man out ngiphila nayo. Ina iyaspana. Iyafaka amandla and i-out grand sharp. Kodwa hayi And madini. kufanele ngiba singakubuka ewu grand. Ngifana ngathi bhuti ayikamfanele. Hayi. Ugrand. No, asesenti plan ngicabanga ukuthi safuna senke ngimconsult akade ungitshela kabanti ngabe then ngicabanga ukuthi ngase ngiyabuya ngiyakuchazela kumbe lokungconywana sengathi. Alright. Angiresearchele kuseyati. Okay, hawe. Ngiyayincanywa le out manje. Khaya bakuniketa inkinga. Hayi akusho wena. No manje kusangu-check man ngirelax man ndakubona man ne. Alright, ja. Okay, sure. Yeah. Okay. Yeah, hey. Eish. Umfana sapholi nentaba nje athi khona athi mana kuthini. Eish, athi ngethemba. Yathi ngingapheleli bheka uma ngotaba right lana. Yes, nibalekelana kwenze njani? Ngine tinkawu. Hawu, senahlala nisesiporweni malume. Eish, eish, Hayi, ngine Manje le life yenu iphela kusekwenini lento. Ngesabi, ngesabi. Tithini? Hayi no kushapha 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 ngathi nje kuna kuncane kungikhubako ngikongilana. Eh, ngicacela laphi. Izwi. Ngikongilana wena nakungikhubako nje. Hola. Yamunye umbhemi lapho ngibhayizisako. Hayi wena. Ngathi akena amabhizinisi ami uthi hamba njani yabona. Eja sonke nemabhizinisini awuthi yami. Awu phela nje amayisha yonke into engishovo ngaphansi. Ngathi wabona nyalo wahlala ubaleka. Mina sengihamba 3 linya yabona. Eish, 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 ungathi ungashiyiphindze le. Ya manje umthita lona ufuna kubisela la site lela nje ami ngongidzinga wena mani athi ufuna ngiveta lenye ingqondo yami lebengingafisi abantu ukuthi bayibone ngisenamabhizinisini. Eh. Ya manje ngidzinga wena ma ngongithwita yena ufree. Awusabe king, mina ngikhona for wena awuthi yami. Hayi imali Ngisabe, imali Thokozile. ayisinkinga ngike ngikuyidlalisa nje. Ngisho hayi nje. Manje uthi siqala nini ke ngaye? Anytime nama free wena kunjani ufuna ukudonsela moyeni. Yabona simgcwalisele umthita lona. Ngesabe king. Yizo yizo. Ngasafasi nalezoni lana ngivele ngishaye yona. Ngakuthemba. Ngasafasi nalezoni. Hola. Asiqale kuwe. Asubuke nje tingo letiphila kona setalahla wena mfahla wami. Buka phela manje. Hawu. Ngase ngithethe nje sengiyageza. Ah, hey. Sula kakhulu okunje sibani. Asikhethe. Awu, yavuma. Nangidiza utasilekele. Kunjani kovumanzi nkosi yami? Siyafika sisi njani? Babhizi nje laba ngani. Yaphila lapha nje. Matasa tasa. Hey, ngase ngibona iphazamisa. Hawu konje. Asisikhethe. Eh, lesi, lesanina. Hey, imoto akudala. Abala bakubona bakithi. Abakanjena. Abana bhete nje. Ngatshela bekunenzaba ngifuna ukukuxoxela. Inzaba. Eh, Ingqondo no. bengiphelelwa kuya emshadweni. Kukhona nomunye sisi loshadayo somleni manje bangicele ukuthi ngiyobalekelela ngiyohlabelisa. Ah, uyodla emakheke. Ini? Sengicela into ukuthi bafana ke. Sengicela imkhuba yethu nyana. Hawu, Hayi mina into yesonto angiva. akusingo njalo. Yini bafuza bona labafana? Kude bafana labafunda. Hayi hayi angiva mama mama nje angiva. Umntwana uthanda ngihamba imithi imicimbi khona. Hayi baba, umfana mina ahambe ngicimbi. Akukhekhetheka umntwana ukhekhetheka hambe nabafana bamone umntwana. Hayi nami, asiko kanjalo. Umfana nje kumvumele ahambe. Iyelungelo lisajabule abangani bakhe. Cha, ngivumelani mina nalowo ngicela ngihambe nehamba. Ngicela umntwana uhamba. Awu uyobuya nini kwakhona le? Utabuya umfana ngesikhathi. Umntwana alali nje ngaphandle umntwana alali ngaphandle angifuni umntwana uma unakalele. Unini wona lo mshado namntwana? Awusiso lesihlobo nalena nje sofuna kuyongena kule tinto leti yini kona lokushada nje mina mina ngidlale ngathi kuteka mina ngiswati vele nje umuntu ubhaka. Manje bamcele sawuhlabele laba. Bahlabele. Kude la wena bengaba bacela ukuthi bahlabele amaloro. Phela akusingimi ngedwa. Ukukhetha ngihambe ngale mithi yabantu ngiloko nje into leyathi ubuka nje lapha ngibonile kuye benaka lemsebenzi la ngangaba kunjena na. Hayi bo, hayi bo, ngathi angivumi lento le. Ngicela thina vuma. Ngiyakuva lokuthi uyokucela nami-ke akungehli kahle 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 nje akungehli kahle. Ngithe nje umntwana hamba awulala hamba wohlala legangeni. Lento itawumitha la kuyitamane yami. Akukho Hayi, kanjalo. wona ngimzala but angifuni nje kwento yachitha ngento mina ngumntwana. Umntwana uhamba kuyasebenza. Khohlakala futhi. Cha ungamvuki. Umntwana Masumvumela sikakuthi umntwana. umyalo, wamyala kuphelile. Ngeke uze ukhone umgasa sonke isikhathi ngoba nawulele nje awumathi. Nawulele. Umntwana umyalile usuwucethile. Ngeke uze umkhethe indoda atikhethele. Hayi, Kona kunjalo sethembe nje. Angeke aze angihlaze lo mntwana. Ngiyavuma kodwa nje angikhululeki kahle ngoba nginte ngambona into ilanga lemasithekile. Emva-ke labathi iBhayibheli bathi akukho lokusithekile lokungayovela igcinele. Sabona nathi sayicela ivuthiwe. Ngangena inhloko. Nabe khona la kwentako ngidedela yena. Ngiloko nje mntwana wami engikushoko. Angalivuma nje ukuthi ungaya le emshadweni kepha ngijabula ngithanda umntwana lokho ekhethako ngihamba ngihamba olala ngaphandle. Ngoba seniqale nemikhuba yenu nje khuluma nje nawu umfana uthi buka lo baba khona la ekhaya buka la khaya-ke la khaya. Kanganani ke ngingasakuboni sokungale. Yabantwana yabadla abantwana nje. Ushonile wena. Yena nje sobona intombi la. Alo mntu sofana thathe ngoba sesihlala sonke sila ekhaya. Ngimqolo mina. Asuphikela lo mntwana ngiyabona la shongo ukuthi lo mntwana awumadi kahle teyisi. Ngiswakashana nalo mntwana. Unina wangishela kuncane kangaka. Ngiyamathi kusuka ehlala noma khuluma qiniso noma khuluma emanga ngiyamathi wami. Ngakho-ke kusothi bonke bantu abami ngizala mina ngendlula kuyona ndlela le. Angisuka nje ngaba ngaka. Ngisuwena ukuthi kuba segugile mina ngasathi bontini. Ngiyayibona yonke lento le pick up yini nendaba la ekhaya. Kodwa noma ngabe kwentekani mina ningangisoli ningangifaki noma sokhulelwe uhambe uyohlala le ekhabo lesifo ngigcine ngikubona la. Baba bengayenta kanjani into le? Mina ngathi sinemntwana ngathi siyintombi sofuna kwa umfana sofuna kwa sofuna umfana. Hayi kodwa usamphathe umntwana. Ngifuna mina ngikhetele ngento efuna nguwe. Hayi. Yini manje? Ngigcinile. Ake mani yawo. Futhi ishodile nje futhi. Kodwa maye. Hoyi. Yini? Hawu. Hayi. Yini? Ngikubona ngikuncane yabona. Hawu, ngidamangile mos. Kade phela ngembeka silima. Aphatana ni. Mama. Lokuma phasi. Eh kude umoya phasi onke amalanga wena ubhizi ngwabani la. Ngimle ngwababani. Lokuma phasi mama. Asenimi manje aningenti isilima la. Nobabili never. Nguwe mos lo wenda mina silima. Aningenti isilima. Nguwe mos lo Kutale mpho yakho, kutale mpho yakho. Msilemani, ubekwa yini la mama? Awuvenyala ungibita ngendlu ngibekwa yini ngibekwa dinyawo ngeke. Ubekwa yini mama? Sangana kahle. Afuna kuzidila nalo mngane wakho. Emsebenzini. Ngingeti ufuna kubabhiza intombazane wena. Ngingeti ngalothi ufuna ukucaphata ukhweshe la. Ubitwa ngubani wena? Khwesha. Suka nje suka ngiyanyisa kona nawe. Hey, hey, eni. Ungangikhombi, khomba lo mngane. Eni, hey. Khomba umngane wakho ukhweshe kimi. Mama, hamba. Ngiyakele, ngiyakuba. Hamba, hamba mama. Ngihamba ngiya. Hamba uva yini? Ngale bizwa nawe. Hamba mama. Asambe sobabili, ansi ngifuna wena mina. Mama, hamba. Uhambe nabani umkhanza nabani? Wakho yini? Wena ba. Asenini, elalelani. Ngiyakele, sambe. Ani. Asambe. Athi ngifuna wena ngifuni mina ngoba neyakho. Elifoni lena sesigabani sambabukana. Niyabona? Nguwe phela lo ngento asilima. Sicabana yabona. Mama, awuhambe. Ngiyayibulala le nto yakho. Ntombela bani? Ya ubuya wena ndoda. Se ekusite kufuna kwathi sengibuyaphi. Hawu. Kuningi mina sitami letendekako. Kuthiwani manje? Hayi kuningi kakhulu kuseyathi nginenkinga manje. Inkinga yani Nsipho yakho. Yabona le cherry lele emzini. Cause thina nawe uyathi ukuthi nje besivele sidila wena Ya. thina nawe kusuka kathini Fanele fanele nguwe lo bhayizako. Ngani? Ngathi kuthini kuseni? Nakusebe mina ngihleze ngisebenza ngemali. Uthini kubaba? Ya but ngeke phela wena besibhadalisa mina. Nginenkinga la ekuseni. Yona. Na le cherry lele sisikhipha nayo uyayibona manje. Lokho lokwemfumbatanyana lo kwalo Hayi lokwa cherry lesi sikhipha nayo Oh. bamba lokho nje wena. Wow, Wafuna suka. uanalyze tintfo ngale yakho indlela. Usho lokwemgeshembana kwakho ngawuchubeka. Ngikopha ngikwekhuta kikho. Okay, insimbi yami. Se Qhubeka. lithayima lakhe wena liyabheda blind ekuseni. Bheda ngani Se manje? uyangiphazamisa blind. Ufike le arini wafika wagomisa inqindi washaya blind. Ushaya Uthanda lo wena. mntwana le. Ushaya And wena. mina kusho ukuthi ngiyamsaba ngiyamhlonipha. Man, ushaya Manje ngifuna wena. ukuthi wena wente into le nawe yabo. Ungisothelele. Hayi ngeke kuse. Angashaya wena ebantwini bonke insimbi yami. Inako phela. Ho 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 ho. Akushaya uvikele kusho icorona bu. Eh? Uthi uthini manje? Ithini plan? Ungakhuluma indzaba tecorona. Sesifika sifikela nini manje? No, kufuna wena i-plan simsothe manje kuseni. But mina kufuneka ngivele yabo. Okay, kusasa njalo. Umshada. Awubuke nje. Awubuke. Hey. Dawujabha sathana nami. Ngiyakutshela nami. Simondoliya. Ngihamba kithi. Awubuke nje tathi ngathi utawusichafa kuphume ishinji. UNkulunkulu wami, mazulu avuleka phela. Hey. Sandra sami. Lo ngathi uvele nje walungiselela wathi utavela utela kimi ngikhandla ngijabulile ngiright. No, ngisolo ngibuka wena sithandwa sami sengimane. Angidinga lokho. Seyini manje babe? Angitshele usitheni umntwana kimi. Ngani? Uthitele kumntwana kimi ngoba ungijubele emgwaqweni. Ukujubela emgaqweni? Yebo. Ukujubela emgaqweni thini? Lalela ngicela angithi kutohlala shame ngiyahamba. Ngicela ungiside ukhutele inja yakini. Ngicela nje umkhute aphume kimi mina angagane nangigane wena. Konje sithandwa sami sowendeni. No. Ungibambe. Manje wena usafuna nami ngase ngimlokujubela emgaqweni. Khuluma nemfana kimi. Ahlukane nami. Nangabe afuna ukuthi wena uthathe yena ube ngumfati wakhe, wente njalo nihlukane nemphefumulo wami. Ungijubela emgwaqweni into ongitshela ukuthi mina ungatela komanyovo ini ngicabanga ukuthi le nto leyo mina ngayikhuluma nawe. Mina ngisikhebeleshe kude ligama langakangibidi ngalo loya mntwana loya lapha. Wangonela, Kude ligama wangonela. langakangibidi ngalo so please ngiyacela nje aphume aphele kimi. Anganginaki because nami angimnaki. Bisa umoya phasi mntana lethu. Bisa umoya phasi nkosi. No, bengitele lokho. Mani sithandwa sami, mani. Bengitele lokho please ngicela ungiyekele. Angeke sithandwa Angikho sami. emudini yalabo sithandwa sami nako konke angikho nje emudini yabo. Please. Ngicela Sewonela. ungiyekele ngikhulishe mina ngizokhona ukukhulisha mina. Okay, ngidawukhuluma naye ke babe, Oh. ungesabi ngidawukhuluma naye tonke tintfo taba right. Khuluma Ungesabi. naye. Shiya kimi. Awusabona angisamani nje ngithathathathe nkosi yami. Uthathani? Khuluma nemfana kimi. Unini? Uyangisho. Hawu. Thatha wethu kuhamba ngento lento le. Uyabona yini lokho ukuthi kunendlela sitangonela ku. Ngawulahlekelwa ngilokukhona ngalokungekho phela la. Shoshodo. Washa umhlaba. Usekhona wena. Hayi ufoko kuyolona wena kuseya. Bekambo jo. Yo, kumutsha dokotela. Athulile mfethu, uthulile. Ya, hayi bota kuhloba baba. Manje ekuselalela. Ati kuthini nginenkinga la le khona. So likiyo mfethu cause ngiyakena wena tonke timvo mawutenda utenda sharp yona. Ngikukena from extend one. Ungayilethi vele uthi Phela vele besivele siphusha imishini kusuka katheni thina nawe uyakhumbula. Yebo mina sengikuthatha njengagabhadiya sana. Ya. Njengagabhadiya. Okay ke sticks ya. Ya ukapati usigeje uqobo lwakhe lo lalela. Kunenkinga le kanje. Yebo. Kunalokunye kwelihadlahadla nje komnumzanyanyana uyabo. Sekutishaya ukuthi kuyaphakamisa kona kuphakamisa inombolo. Sekwa clever. No. Kombo John kona. Kushaya insimbi yami kuse. Ha? Sengiyakutshela ngiqhamuka insimbi yami kuse ibuhlungu nanyana. Hayi ngeke ntwana ngeke ntwana asigcwale ngayo ntwana ngeke. One time. Ngeke khohlwa. Vele bengeke ngikusonzelele. Ngibani sisi? Kuze lokho kwelihadlahadla lokho kunemntshuntshwana wesilebha kubona. Oh sekutitsha sikwa clever sekwa boss. Ish ngiyakutshela kuse kunekuphatha sagila but sitakuqeda ngephoso. Ah kuleka ntwana ngitawugaca nto khami ngangigacile lokuyo sani. Kude umlo takusiza. Siyosebenza kusasa. Siyosebenza Siyosebenza kusasa. kanjani? Bhala ngayo one time le nto. Showcase ntwana. Yeah. Okay man, angibambe. Bamba, shoot. Ya, umfishane usuba nokuba mfishane. Shoot that. Buka. Man, ibeke lana ndoba sengiyashutha. Hayi manje sibona. Hayi bekamapasa, bekamapasa, bekamapasa. Hayi manje, hayi manje ngina. Okay man, ungayithathi mawala. Ungayithathi mawala. Hayi manje ungayithathi mawala. Ungayithathi mawala manje. Angayithathi mawala manje. Hayi, okay izimba phela, izimba nje. Okay manje, take it slowly. Hayi hayi ngeke. Mali yami. Hayi benga ethenda cancel imali yakho musake. Mina phela yafika sashaya isikhathi kwangihlanyisa phela sashaya isikhathi sawuhluleka kuyiletha sengilethe sengilandzele. Hayi mfunda cancel. Sebuka sothi nabo lovo laba kasa ekuse majal mana be ngama izimba so. Oy phela ngeke ngihamba namagulu ami bathi nabo lova lana. Sengitshelwa ngokuthi mina ngihamba nabantu. Sengakwami. Ngathi ngathi ngiyaphinda. Phola phola. Okay, faka. Lethanini mali. Pholani bafethu. Majaba izimba, pholani. Lethanini mali. Pholani mashi. Mali yami lethanini. Pholani mashi. Ngiyakontela. Ngena. Yahlanya. Yahlanya. Ngikhona, mhlongwane. Ungibita mhlungwane yini? Ngathi bathe kufikile amadlebe into kwentekile. Bathi ngicela kucela. Kakhulu. Angadothi ngathini. Hey. Ususheshe ungikhohlwe nje. Ngixolisa mhlongwane. Ngixolisa mbamba. Angadothi ngathini. Ngambula ngisukela ngani. Ngikambula ukusukela ngani uyaphila kahle la nhloko. Uright nemnethu. Njengoba ngisho nje kodwa ukuthi ngahlaseleka. Wahlaselwa yini? Ngambula. Manje ngikambule nakakuhlasela sowuthi kukhipha igama lami khulume letinto lobokukhuluma. Yeba sibokukhuluma uhema lesontweni. Kwenteka. Kodwa bengingadothi. Angithi wala wena nangithi mina ngifuna kukwenta into ukuthi ngihambula ngedi kuwe. Wala wena nangithi wonke umuntu akanathe sonke sayinatha lengadi. Ifuna sikusithe ngani yalo sente njalo hamba uya ushaya icilongo hlabelela wonke umuntu ngitshela tinto tethu. Ibhuti. Ngicela mina sebengisedandweni. Ngikusita ngani? Ngisekuyeni kwamina. Ngicela ungixolele. Ngixolele? Bese sizama. And then kutawushintsha ukuthi okay sengiyakuxolela ke then what will change? Befikile kimi. Bonke amaphoyisa ngikuphikile njengawe. Kodwa into engivumile. Kufika amaphoyisa, kufika ngisho umkakho ucobo lwakhe. But ngiphikile. Ngaphikisisa futhi. Uphike ini ngoba basibohlabele esontweni wena? Bengihlabele esontweni. Khuluma tindzaba. Nami angithandi ukuthi nganginani ngikuthi associate nebafundisi. Nangente ema-deal zami. Into lokumele uyadingela sokwentekile lokwenteka. Mnethu ngikusitile, you've got powers now. Esontweni lakho you are performing miracles and all the other things. Mina ngibonga ngaleli bhakede leli. Ligcwele tinto letingadleki. Akusiwo njalo mfethu. Yini? Jesus. You are Alpha and Omega. We will. Yahweh, fanele ukubonga. You deserve all the praise. Yahweh, sithu.